manuknangan Concepcion Lobao, anak nang Romeo Manalang at Imelda Flores. Ryan Sabado, 26 years old, manuknangan Santo Domingo Lobao, anak nang Edwin Sabado at Lilibet de la Cruz. Makatalagang kasal kang Charlene Malit, 25 years old, manuknangan Del Carmen Lobao, anak nang Luisito Malit at Milagros Magat. Kirby Lingad, 28 years old, manuknangan Santa Catalina, Lobao, anak nang Aurelio Lingad at Corazon Ocampo. Makatalagang kasal kang Joy Bao, 27 years old, manuknangan Santa Monica, Lobao, anak nang Fernando Bao at Marilu Sunga. Derek Paul Susi, 27 years old, manuknangan Santo Tomas, Lobao, anak nang Maxim Susi at Mirasol Roque. Makatalagang kasal kang Bianca Trinidad, 22 years old, manuknangan Santo Tomas, Lobao, anak nang Dennis Fulton at Yolanda Trinidad. Nung atin pung tututul o sumbagal kareting kakasal, malyari pung ipabalu tana mu king opisina ning parokya o deretsu tana king kekatamung pari. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu. Atyu tana king kanam nang Domingo ning karaniwan a panaun. Mitipun tamu ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Antimurin, para king kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Michael Lester at Karina McCormick, Janet Kiambao, Mr. and Mrs. Ronaldo and Marita Macaspac. Para king safe and successful competition, Elise Gundersen. Para king birthday blessings dari Elmer Lacanlale, Kyle and Kevin Macaspac. Para king special intention nang Doktora Trinidad Roque Arcilia. At para king kapaldanan nang Ray Allen, Gonzalo at Remihia, Fernando at Hermelina, Eustaquio at Liberata, Chelaine Viray, Ernesto Tamayo, Richard Edano, Victoria Datu, at para karing sablang meyangu na bie, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag, sa Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kaaway, tayo ay kaniyang ililigtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta. Hipan ang trumpeta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Itamu ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mekasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meliwang kakulangan. Uli nita, ipanikapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Sa banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pabustan me ing Anak mung Jesucristo, a makirake king kabilian ding sikwil ning lipunan, at mibata king kasakitan da ring sabla. Bustan mung akawangis mi ya, ban busal mi alang manatiling makakawani, at alang kasalanan a e mipatawaran. Gawan mu keng kayabe ning Anak mu, taung miyayangat karing madadakurak, kapamilatan ding amanu ning matulang pamananggap, at ding mayap nang dapat ning pamipasikan lub. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru neng Levitiko. Ing Ginu sinabi na kari Moises at Aaron, nung ating lunto, pasa, o baya, o kalbag king balat ning metung a tau, sukat kong magsospecha king atin yang lepra king balat. Inya kailangan yang idala kang Aaron a sasardoti, o metung karing sasardoti a anak na, ideklara neng e malinis, uling ing sakit a linto king balat ning buntuk, lepra ya. Ing ninumang taung mikalepra, sukat yang magimalang gabak-gabak at gutgut a buak. Sukat neng takpan ing ngusu na, kabang kukulisak na, "Marungis ku, marungis ku." Kabang e mamako itang sakit, sukat yang ibilang marungis, inya kailangan mibale-bale yang makayaparti, sukat yang manuknangan lual ning kampamentu yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, O Ginu, ing kakung kambilan, padurutan mu ku king tula ning kaligtasan. Ika, O Ginu, ing kakung kambilan, padurutan mu ku king tula ning kaligtasan. Maligaya ing taung mipatawaran a kasalanan at mipanupaya king keyang kakulangan. Maligaya ing tau king Ginung alang atrasu at alang kapameriatnan king keyang pusu. Ika, O Ginu, ing kakung kambilan, padurutan mu ku king tula ning kaligtasan. Kanita linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sabla kung kasalanan, at keka naman deyu ing beyatan ning kasalanan ku. Ika, O Ginu, ing kakung kambilan, padurutan mu ku king tula ning kaligtasan. Tumula ko king Ginu, tumula kayu ikong banal, ikong sablang ating malinis a pusu, tula, ikulisak yu. Ika, O Ginu, ing kakung kambilan, padurutan mu ku king tula ning kaligtasan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, nanu man ing daraptan yu, mamangan ko man o miminum, daptan yu ngan king ikaligaya ning Dios. E ko babie kasangkanan king pamikasala ning ninuman, Judio o paganu, o ring galame king iglesia ning Dios. Antimo ing daraptan ku, pagkapilitan keng pamatulan ing metung at metung king sabla kung daraptan. E para king ikakayap ku, nune para king ikakayap ding sabla balang miligtas. Makitulad ko kanaku, antimo ing pamakitulad ku kang Kristo. Ing amanu ning Ginu. A balita. Alleluia, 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 alleluia. Linto ya busal tamu ing metung a maragul a propeta. Dinatang ya ing Dios, ba neng iligtas ing keyang balen. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Marco. King panaun a ita, ating metung a leprosuan a linapit kang Jesus. Siniklaud ya king arapan na at migpakalunus ya, "Nung burian mu, apakayap mu ku." Melunus ya i Jesus keya at tigkilan ne, at agna nang sinabi, "Buri ku, kumayap ka." Kanita mu rin mewala ing lepra ning tau at kinayap ya. Agad-agad, pepalakuan neng Jesus, kaybat neng maigpit penabilinan, "Lawan mu," nganang sinabi, E mu pamalita iti kaninuman. Mayap a munta ka at pakit king saserdote. Kaybat midaun kang ain agpang king utus nang Moises, ban patunayan karing tau king ika kinayap ka. Dapot meko ya at pemalita neng milyari. Uli nita i Jesus, e ne milub hayagan king balen. Makagyu namung atyu king lual ning balen, karing lugal a tahimik, at karin de pagsarian ding taung manibat karing miyayaliwang lugal. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Ka, O Kristo. Anya pung makadestinu king parokya ning Birhen de los Remedios king Baliti. Atin pung metung a komunidad karin a leprosuan king Barangay Lara ning San Fernando. Nung e ku magkamali, siguru mga atin 20 ketang lugal da. At itang lugal da, makabakud yang matas, yeru. Makabakud yang yeru nya ala kang akakit ketang kilub, no? Maragul ya, maragul ya rin itang compound, no? Misan a aldo, dening mismung atyu karin, no? Mig-request lang magmisa ku, no? At tandanan ku magsimbang bengi kanita, susulungan ning simbang bengi. Mig-request la nung pwede kong pagmisa. Atin lang magsilbi karin, actually, nyang akakwentu ku la, volunteers la mu deng magsilbi karela. Miyaliwa lang lugal a penibatan at liwas-liwas lang pupunta karin. Dening volunteers a reni, lay la, layman, no? Layman and woman. E la man pari ampong madre, laywoman and woman. Babiayan de itang espiritung na ning batas nang Jesus a likuan karing tau, ngana, nanuman ing daptan yu kareting pekamalating diling deti, kanaku yu depatan. Least of our brothers and sisters. Deng leprosuan, metung la karing pekamalating tau nung wari sana keng dignidad. Ing tutunan yan ketang mayunang panaun anggang ngeni naman, deng leprosuan balamu ala lang dignidad anting tau. So, inyang agkat da ku, primero, ing mumuna ku reaksyon, e ku bisa. Leprosuan pa naman, no? Kabalitan da reng leproso. At biglang sinagiwa keng katandanan ku, inya kasing ketang baryu mi, ating metung a leproso karin. Uling metung yang mabandi, e da ne dela keng lugal da reng keng colony da reng leprosuan, da ne keng bale. Istung kaya lulwal ya ita, no? Mamasyal ya naman, no? Potang mamasyal ya, ikami ngan anak, mamulai kami. Kasi mu retang gamat na, makagwantis ya pin sa, oneng open la retang gwantis, kasi sasabo lang, akit mu la marurunut la reng sepung katawan, no? Kaybat ing arung na, marurunut ya naman, no? Mapupupud ya. Kaybat ing kule ning balat na, balamu yang silaban, kaybat itang atin yang blisters ba? Nung lumeme, balamu blisters ya itang patse mepali ka. E wari, mangalbag ing gamat mu ne. Balamu makanyan ya, makanyan ing balat. Makanyan a klaseng balat. At kaybat mamawu ya. No? Munta na kami karin, miras itang aldo. Lungub kami ketang compound, no? Ay, my God, kalub pa mu keng compound, siningalngal ing buluk. Babaung, balu yu reng gutli. Gutli, no? Che gutli nga. Balu yu reng gutli, no? No kabuluk deta, makanyan bau ing keng kilub. Potang kalub mu, makanyan a bau. Babaung gutli, nana, no? E no ko makapagamsal kanyan. Makanyan a bau, no? Kaybat akit mu, akit mu la reng kain, e. Sasabo la katawan, itang kaira, sasabo la katawan. Kaybat ku itang lugal da, kaya, Balamu, barung-barung yang maragul. Idagul mi ya mung maragul, lualas meng barung-barung, makanyan ya klase. Mamu keng ala lang tuknangan, no? So, atsu la karin. Inyang kalub ku, so yang memawi yan, e, talagang grabeng grabe. Inyang akit ku la, metakiluk ku kapanamdaman, melunus ku, no? So, inyang magmisa na ku, manaral ku, pinili ke ining gospel a ini, bang anta, mayakma ya karela. So, ining gospel, inyang ninulu neng Jesus, ining taung leprosuan, no? Inyang manaral ku, uling inyang ikit ku pa mu, inyang, ita bang agyang makanyan la klase, no? Akit mu, no saya, no katula, no kasayang kasaya, ano katulang katula, no? Agyang makanyan la rugu kabilian. Agyu ra pang maili, agyu ra pang akit mu, keng lupa ra, keng saya ra, ampo ing pasalamat da. Ne pin inyang manaral ku, no? Gustu ku nya iasundu ing aral, uling metagkil ku kapanamdaman. Itukso long para arigain ku ing kakung composure, no? So, inyang kayari kung migmisa, siguru ya pin ing penamdaman nang Jesus, ining penamdaman kung ita, itang lunus, melunus ya. Uling inyang kayari kung migmisa, inyang magmisa ku pa, no? Magmisa, makananu ku yang atangkil, agyang tangkilan ku la mu, ngaku na. Nung e bawal, no, nung e kai, keng protocol da reng ating leproso, no? So, inyang kayari kung migmisa, no? Pekisabi ku nung agyang atangkil ku la mu man, no? Balu yu inyang kaybat kung migmisa, ala na kung ababau. Mas dakal itang lunus siguru, uling melunus ku, itang lunus, no? At pignasan kung agyang atangkil ku la mu. So, ining dening manibala, dininan da kung guantes. Atin lang guantes, no? Gagamitan da naman kasi patse lilingapan da la rening masakit, no? So, pepasuluran da kung guantes. Atin lang kula buntuk, no? No tula, no saya. No kasaya. Makapila la rugu, balang metung karela tatagkilan ku buntuk, no? At no kasaya. Siguru yang penamdaman nang Jesus ini ngaku. Inyang linapit ya ing metung a leproso at ngana, "Nung buri yu, apakayap yu ku." Nung burian mu ngana, apakayap yu ku. Melunus ya ngana, melunus ya i Jesus. At tigkilan ne ining leprosuan. Balu yu king mumunang pamamasa, nung pekiramdaman ya ing miamasamas, linwal ya keni ing batas tungkul karing leproso. Patse leprosuan ka, misulud kang imalan a gisi-gisi, makatakapi ining lupa mu, uling mayagnas ya pin, malalaso ya ing arung nya, makatakapi yang makanyan, no? Kaybat, gugulisak ka, atsu ring atin datang a tau, aliwang tau, gugulisak ka, "Marinat ku, marinat ku," balang e lumapit. Kasi, deng taung ing leproso ketang panaun a ita, tuturing dang parusa yang kasalanan. Makasalanan ka, maragul ka kasalanan, anya mika-leproso ka. So, parusa ya. Parusa ya. Either na ikang mikasala, o atin keng lahi mung mikasala, at ikang magdusa. At itang kasalanan nitang penibatan mu, mipunta keka itang kasalanan. Anya pin ika ngening miparusan. At ninuman ing tagkil keka, miyawa ya. E mu ing miyawa ya ketang sakit, miyawa ya ketang karinatan ning kayang pangatau. So, ing metung a leprosuan, e ya mu marinat king kayang pangatau o king kayang katawan, marinat ya king kayang pangatau, uling metung yang makasalanan. Anya, patse tigkilan me, miyawa ka ketang karinatan ning kayang pangatau. At uli na niti, e ka milub king templo anggang e mu in-undergo itang ritual of cleansing. No? Atin lang ritual a gagampanan detang ding Hudyo kanita para luminis lang pasibayu at makapakiabe king templo. Iti ing sangkan nung bakit itang talimhaga nitang Good Samaritan, obat dening adua, ing saserdote ampo ing Levita, o tela resikasu ining Biktima da ring tulisan. Kasi nung mipaintagun mete ya, kalupa da ring mete. Deng mete, makanyan mu naman, e me pwedeng tagkilan. Uling ing mete, consider yang marinat, ritually unclean ngana. They are ritually unclean. So, patse tigkilan me, miyawa ka ketang uncleanness na, ketang dungis na ning kayang pangatau. At e ka milub king templo, at deni saserdote la ampong Levita, e la makapagserbisyu king templo, nung tagkilan de itang mete, no? Indabot ining Samaritano, ala yang pakialam keng batas, ing maulaga, saupan ne. At ya pin ing espiritu nang Jesus. Anyang akit ne ining tau, melunus ya. At king lunus na, tigkilan ne. Nung nanu namu itang reaksyun da ring taung makapatulug. Tandanan yu, kening eksena ngeni, dakal la ring taung lalapit kang Jesus. Nyang tigkilan neng Jesus, megreak la ngan dening taung atyu karin, no? Uling, ing buri nang sabian, midungisan ya i Jesus. Posibleng e da ne puntalan, ha? Posibleng ita pin, akusahan de, na? Anya pin ing milyari pin karening eskriba ampong Pariseo, uling makanyan ing kayang kararaptanan. King lunus nang Jesus, ala yang pakialam. Ala yang pakialam nung husgahan de ring tau, nung pandirian de ring tau, ala yang pakialam. Metung mu ing maulaga kaya, nung makananu neng asopan ining taung mangailangan. Ya pin ing maulaga kang Jesus. Ala yang pakialam keng batas. Ala yang pakialam. Ing maulaga, ya pin ing kapakanan ning taung mangailangan. Yang mas maulaga, higit pa kaysa nu pa mang batas. Ya pin ing pepakit nang Jesus, no? Itang lunus na, itang pakalulu na. So, dakal a dakal, inyang tigkilan ne, no? Pepatawaran ne ing kasalanan. At kaybat, inulu ne, lininis ne, binalik ne, inyang tagkilan ne ing taung yan, antimong sinabi na king tau, leproso inyang tau. Balamu sinabi na kaya, atin kang dignidad, anak na ka ning Dios. E ka dapat pandirian, e ka dapat sasakwil ning lipunan, uling tau ka. Uling kanita reng leprosuan, o ita pin, dapat makakawani la kareng tau. Actually, abe-abe la keng metung a lugal, a nung nu, atyanan da lang pamangan, uling alang pwedeng lumapit. Balamu rugu animal la. Balamu animal na lang pakanan, manenayang kamatayan. Ausan da lang living dead. They are like living dead. No? Mabie lang mete na, turing dang mete, uling ala nong dignidad, na, ala nong dangalan king karelang pangatau. Jesus ali, tigkilan ne, ngana wari, tau ka, marangal ka, ha? Bista man makanyan ka, dadala me ing lupa na ning Dios, uling lelangan na kata ning Dios king wangis na. King wangis na, king kaganapan ning kayang kadiosan. Ing tutu na niyan, inyang lelangan na kata ning Dios, alang kasakitan, alang kamatayan, no? Ya pin ita ing sangkap ning kekatang pangatau. Anya pin sabi na pin ning kasebian, no? Kaya ing kuwentu kanita, no? Anya pin meriria ya ing demonyu. Meriria ya ing demonyu king tau. No? Ing uli na nitang lelangan ne ning Dios ing tau, antimo waring kawangis na, kapante na, bista man lelangan na katamu mu. Meriria ing demonyu, anya pin tiksuan ne i Eva ampo i Adan at mika. Pauli ning pamikasala, mibait ing kasakitan, kagutgutan, at masaklap a kamatayan. Mika masaklap a kamatayan. Mika kamatayan ya ing tau, pauli na ning kasalanan. Anya pin, ing nanumang kasakitan a kekatamung daranasan, nanuman masaklap a kamatayan, iti ya na alako ning Apung Ginu. No? Nung manalig ka king Ginu, nung panaligan me ing Ginu, no? E na alako ining sakit a ini. Nung meulu ka man ngening oras a iti, bukas makadwa, sakit na ka na naman. Ha? Nung detang pepabiayan nang Jesus ketang kayang kapanaunan, mengamate la pa murin. Uling ya pin yan ing meging bunga na ning kekatang kasalanan. Anya pin, Jesus, e na alako. E na alako ing kasakitan, e na alako ing kagutgutan, e na alako ing kamatayan. Uling iti kararaptanan ning tau, e menibat king Dios. Kararaptanan ning tau, e menibat king Dios. Anya pin, e na alako. Nanung gawa na ning Dios? Abaya na katamu. Pasiknangan na katamu. Dinan na katamung pag-asa, no? At makipamusan ya kekatamu. Anya pin patse, nanu man ing daranasan tamung kasakitan king bie, no? Potang penalig tamu king Apung Ginu. Apansingan mu, agyang makananu kasakit, agyang makananu kabayat, adala mu. Ing makatula, ing kekatamu, anti kanini. Okay, daranas kang kasakitan. Okay? Complain ta nang complain. No? King dusa't kasakitan a daranasan tamu, mag-complain tamu. Pero, potang manalig ka king Ginu, ala, e mu apansin, kabud nalinipas. Alimbawa, ditang metung ming kaklase kanta, mebalu ya ima na at very young age, panganay ya kanita, itang kaklase mi, nung e ku magkamali, elementary ya pa, elementary ya, apat lang mikakapatad. Ini rugung ima, ala yang balung gawan, ala yang kapanintunan. E ra balu nung makananu dang idagisut ing bie ra, no? Idagisut ing bie ra. Pero uling tau lang mapanalig, misan a aldo, ining inyang kakwentu ke ining ima, ining ima ra, no? Pari na kami, pari na kami kanita, kaming ning kaklase ku, no? Oneng mipintagun, atin lang affair at pintalan, minta ku karin, no? Magkwentu ya, amu ngana inyang mate ing asawa ku. E ku balu nang malyari kekami. E ku balu makananu kung idagisut. Para menalig ku king Apung Ginu ngana. Kaybat na, inyang milampas na ing sabla, mengayari la ring anak da, payari na la, no? Manaya ya mu, atin yang pwestu keni king Angeles kanita ketang panaun a ita. King sakripisyu. Amu ngana e ku balu, o tadagisut ku la. Nya pa tang nganang manahimik ku. Pasalamat ku king Apung Ginu. Pero inyang kasunsungan kung magdusa, king magsakripisyu, e ku apapansin. Kaybat na inyang mayari na ing sabla, kanita ku apansin. Nung e na ku inabayan ning Ginu, e ku asadsad. Nung e na ku inabayan ning Ginu, e ku asadsad. A-realize na ita, inyang mayari na ing sabla. Uling kukutang na, makananu kung adagisut ini? Makananu kung alampasan ini? So, itang mung puntung kukunan me sarili, makananu kung alampasan ing egana-gana ngeni? Antimo mung sinabi, king agyu ning kakung kakayahan, king kakung pangatau, king sarili ku, e ku agyu ini. At kaybat a-realize, kaybat milabas ing agyu mu, uli ning grasya na ning Ginu. Ya pin ing magpatune. Asadsad me ing sabla, uli ning inabayan na ka ning Ginu. King nanumang pupusanan mu. E me apansin kayabe me. Apansin mu mu inyang alampasan mu ing masakit king bie mu. At kukutang mu ngeni, makananu kung alampasan? So, king kakayahan mu, e mu agyu. Alampasan mu, uling inabayan na ka ning Ginu. So, ya pin yan ing Ginu. Abayan na ka. Abayan na ka. Abayan na ka. Nung misadsad ka angga king kawakasan, mipagkaluban kang bie alang angga. Abayan na ka king nanumang dusa at kasakitan. At ing kamatayan, sangkap ne ning bie ning tau. Mate tangan. Mate tangan. No? Nung mete ka king pamagdusa mu, pamagdusa mung kayabe me ing Ginu, maragul ing reward mu. Ya pin ing bie alang angga. Nya pin, Jesus, nanung sinabi na kang Marta, "Aku ing bie at pangasubling bie. Ninuman ing maniwala kanaku, agyang mate ya, mie ya pa muring pasibayu." Ya pin yan ing pangaku na kekatamu ning Ginu. Dusa at kasakitan, kamatayan man, nung manatili, misericordiae vultus ngana king Latin. I Jesus, ya ing lupa na mapamakalulu ning Dios. No? Uli na ning makanyan nang kapanamdaman. Ala yang pakialam. Limpasan ne ing sabla. So, nung manalig tamu kaya, oyni ing kekatamung maging bunga at maging kabubulian. Abaya na katamu agyang nang malyari. Basta't menalig ka kaya, abaya na katamu. E na ya lako ing kasakitan, e na ya lako ing kamatayan, ha? E na ya lako ing kagutgutan, uling iti dapat na ning tau. Pero ing kasiguraduan ya pin itang, nung manalig ka kaya, abaya na katamu. Makipamusan ya king krus a kekatang pupusanan. At uli na nita, mabayat man ing darala tamu, maging mayan. No? Itang kasabian tamu, mabayat man ing pupusanan, nung abe-abe tamung mamusan, maging mayan anting patpat. No? Itang kasabian tamu nga ita. So, ing Ginu, ya pang kayabe tamu, talagang maging mayan, agyu tamung pusanan, pibatan nung nanu man, uling kayabe taya, makipamusan ya king krus a kekatamung pupusanan. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Abe-abe tamu pu. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampon yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang Ibpa, bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu. Mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, at king kapamilatan na megawa ing sabla, king uli tamung tau, at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman. Lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan, at minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa, pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate, at ing keyang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babiebie, a menibat king Ibpa ampo ning Anak, at kambe ning Ibpa ampo ning Anak, miyagnan misasamban ampong mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king atin metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Pasalamatan taya ing Ginung Jesus king pamipakayap a daralan na king tau. At iyangat tala keya ring sablang taung atyu king pamangailangan at kalungkutan. Nga tamung manalangin, Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring sablang magdulap kapatawaran at pamikasundu, Yaklis mi keka, Ginu, kayabe ring anggang mipatawaran na. Pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring sablang ating lepra karing katawan da, o karing pusu ra, kayabe ring anggang katubale ra, at sasaup karela. Pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring sablang sikwil na ning karelang komunidad, kayabe ring anggang matulang tatanggap karing tau at misusubli king karelang dignidad. Manalangin ke keka, O Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring tatangis aldo't bengi king karelang lumbe at lungkut, kayabe ring mekatagpung kakaluguran a sumaup karela. Pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring misisinup king daralanan dang kasakitan, kayabe ring anggang makidamayan karing aliwa at miyayangat karela. Pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Ginu ming Jesus, keka ing tau, araranasan na ing kawan nang maging malapit ning Dios kekami. Bustan mung adala mi ing masaya mung pamananggap at kapayapan karing sabla ming kapatad. Manatili kang kayabe mi, O Ginu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at tinangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makayanang makapagkaloob, mamahaling hiyas. Upayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming miglalang, gagampanan mi ya iting pamagdaun bilang kapamintuan king kekang amanu. Linisan na ke sana, ibayu at tairan painturu king alang angga ming kayablasan. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inaus mung maging balayan mu, ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu. Gagawan mung katawan nang Kristo at karinan ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilat mi ing kekang ligaya, len makiabe lang tuknang babie kapurian keka at ngamingang kakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun karetang ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pipasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Sa krus mu at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. O Jesus naming mahal, iligtas mo kaming tanan. O Jesus naming mahal, ngayon at magpakailanman. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, Laudamir a kekaming kasaup a pari, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tamu king kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Maring kasapan ning pakalulu mu, mitabi sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Timpang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kekang manga amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Duku na ka king yaus ku keka, malambat na kang panenayan, muli na ka mekeni na, muli na ka. Piblasan mu pamangan mu makasadya na, malaus ka king kayarian ning bayung bie. King ilang tairan da ka, king pusu mu magsalita ku, kabanalan, kapayapan at katuliran, paramdam ku at pakilala keka. Malambat na kang panenayan, muli na ka mekeni na, muli na ka. Piblasan mu pamangan mu makasadya na, malaus ka king kayarian ning bayung bie. Announcement pu. Deta pung mebendisyun a palaspas milabasan a banua, malyari pung pakidala namu keni king pisamban. Ila pu ring gamitan tamu king pamangiskus abu king Ash Wednesday, king February 17. Ken pung February 17, Ash Wednesday, oras da pu ding misa, alas 6 ning abak at alas 5 ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O malugud at mapamakalulung Ibpa, king dulang ning Anak mu, mabiasa keng maging atyu para king metung at metung. Antimo nung makananu yang meging atyu kekami keti. Pustan mung iting Eukaristia, agyang na kami kapamilatan ning metung a lugud a maingat at makasigla, kalupa ning sagiwang angin. Gawan mu keng matulang mirake, e mu king kekeng pibandian at kalukan, nune antimurin tanggap king metung at metung, pauli na milako king kesiasan ding pusu mi, Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, ibayu tamu ing kapanaligan at kasalpantayanan kang Kristong mapaglunus at mapamakalulu. Salamat king Dios. Pusu ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking Tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababaan ng kaniyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon.